Hallelujah, praise the Lord. Narukhi kena Isor laga naam uncha kuri di ase. Kiman jun etu video te sai ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam etu janai di ase. Aji bi ami khan para khisa ekta aro Bible chapter olop enika Isor naam te ami khan para hunibo. Sob para blessing pabo karne prarthana te modot kuri kena hunibo de koi kena sa khan sob ke etu janai di ase. Ami khan para bacha time te huni kena aha, ami khisa ekta koi dibole mon ase. Etu age te, etu khisa tu ki ase koile toh, lizard aro etu koel tai duijon laga kotha ase. Etu khisa ase. Etu nokoa age te ami Bible te ekbar ami khan para sabo. Johan chapter 17:17 tate sa time te, hosa te tai khan sapha kuribi, apni kotha toh hosa ase. Apni moi prithibi te pathai dia nishina, moi bi tai khan prithibi te pathai dibo. Tai khan hosa te sapha kuribo nimite, tai khan laga naam te ami nijor para sapha kuri di ase, enika koi kena ase. John chapter 17:17 te Isor toh Baba Jehovah para pathai dise, aro tai para etu dunia te thaka, prithibi te thaka manu khan tai laga naam te pathabole karne etu koi dia laga kisa ekta ami khan para Bible te likhi kena dikhi ase. Aro Psalms number 86:11 te ketia sabo, ena likhi kena ase, "O Prabhu Jisor, moi logote apni rasta dikhai dibi. Apni laga rasta hosa ase. Hosa te moi berabole, apni naam te bhoi kuribole karne moi laga mon milai dibi," enika koi kena ase. Aro ami khan, aro group ekta nimite ki koi ase koile toh, Proverbs chapter 18:5 te enika likhi kena ase. Galti hoa khan logote support kuribo nalage. Nahoile galti nahoa khan logote thik kam nakuri kena narakhibi, enika koi kena ase de. Aro Proverbs chapter 17:23 te, bia manu para chor kuri kena saman loi ase. Aro hosa laga rasta toh ulta kuri di, enika koi kena ase. Etu Bible chapter toh kiman bi ami khan nimite important ekta ase. Etu dunia toh thaki thaki kena jai kena last te, hosa aro misa etu toh war ulabole ase. Hosa aro misa etu war ula time te kun para jitibo koile toh etu hosa para etu war toh jitibole ase. Etu karne ami khan mon te etu yad kuri thaka time te ami kisa ekta koi dibole mon ase. Etu kisa toh ami bacha time te etia koa nishina quail e bird enika koi. Etu mati te hi tai chutu ekta enika chiria ekta ase. Etu tai anda bi mati te hi di. Moikhan bosti para toh omuk enika koi. Tai ketia kandibo, dur te kandia nishina, osor te kandia nishina, aro niche te kandia nishina, upor te kandia nishina, enika tai laga awaz toh omuk omuk enika kandi. Etu chiria ekta para tai anda di kena rakhise. Anda di kena tai kha la bisari kena tai jai kena wapas aha time te etu anda toh khai kena thakise, harai kena thakise. Etu para tai bishi mon dukh kurise, aro bi ekta dise. Tai anda di kena tai jai jaise. Aro olop piche te tai ahi kena saise, etu anda toh khai kena ase aro bi. Etu para tai tin bar dia time te toh etu kun para khai ase etu janibo karne tai chupai kena sai thakise. Etu time te etu monitor lizard koi kena etu anda kha etu lizard toh ahise. Ahi kena etu anda kha toh dikhi kena etu chiria quail para, "Oh, moi laga anda toh kun para khai ase?" enika bhabi thakise. "Toh etu moi laga anda toh apni khai ase na ki? Etia toh janise de," enika. "Kile, ki karne moi laga anda khai ase?" enika koa time te tai para, "Kha nai. Moi apni laga anda thika bi nai, thikai nai," koi kena enika jawab di. Etu time te moi etia hi chupai kena sa time te apni para thikise toh, apni khaise toh, enika koa time te tai kha nai koi kena enika tai duijun toh jhagara kuri ase. Etu time te etu chiria para, quail e bird tai para wing pangkha thaka manu khan, sathi khan sob jama kuribi, dangor chutu kiman ase etu pangkha thaka khan sob moi ke support kuribole ahibi, kile mane moi anda dia toh dui bar khai dise, aro tinta etu moi chupai kena sai thaka time te etu lizard para khaise, moi dikhise, etu tai kha nai koi ase, koi kena tai court te lagai dibole etu tai wing pangkha thaka khan sob ke tai para matise. Aro etu piche te etu lizard para bi bochor thaka, etu til thaka khan sob, etu dangor chutu sob jama kuribi. Moi kha nai, moi dikha nai koile bi, moi ke jor lagai ase. Moi anda khaise koi kena enika, moi ke jor lagai ase. Etu pra, etu laga kotha kobole jama kuribi koi kena tai information dia nishina. Etia toh pangka thaka khan bi sob jama kurise, aro etu bochor thaka, etu khan bi sob etu group duita toh jama kurise. Etia toh group ekta ephale, group ekta ephale, enika tai khan etia toh kotha di suru kurise. Etu time te bochor thaka khan laga king toh anaconda, etu snake toh mati te buhi kena, enika kuri kena etu khan laga kotha toh huni ase. Aro etu piche te, etu pangka thaka khan laga king, takhan laga raja toh eagle ase. Tai toh khuri dangor lamba sobse uncha khuri dangor te tai toh buhi kena takhan laga kotha toh huni ase. Enika hunia time te, etia toh etu koel bird pra kotha suru kuri kena, moi anda di kena rakhise, aro ekta rakhi dia etu khai kena thakise. Aro dui bar bi moi anda di kena rakhise, aro khai dise. Tin bar etu khai dia, dui bar khai dia karne moi tinta etu dia piche te toh moi chupai kena sai thakise. Toh etu lizard, monitor lizard etu toh ahi kena ami laga anda toh khai dise. Etu karne tai khaise, kile khai ase enika, kile khai dise enika koa time te tai kha nai koi ase. Moi ke jor lagai ase koi kena, moi jail te rakhibole laga kotha koi ase. Etu karne moi etu apni khan ke matise enika hunia time te etu eagle bi etu khuri uncha te buhi kena tai huni ase. Etu piche te etu lizard pra koi ase, moi tai laga anda thika bi nai, thikai nai, hoile bi tai pra moi ke anda duita khai dise koi kena, tinta khai dise koi kena ami ke jor lagai ase. Etu pra ki hoile bi tai ke punishment dibo lage. Enika takhan etia toh competition enika kuri ase. Ekjon pra khai ase, khai dise koi, ekjon pra thika nai koi. Enika group duita toh enika jhagara kuri thaka time te huni kena eagle pra huni kena, "Oh, etu toh, etu lizard laga galti ase." Etu karne etia toh king raja duita toh fight kuribo lage koi kena tai enika uri kena jaise, ahi kena etu snake toh enika buhi thaka laga kola te enika lokon pra enika kuri kena ekdam tight pra thuri kena etia toh etu chiria logote etu anaconda toh roll kuri kena etia toh tai muribole kiba hilia toh tai laga body sob bon kuri kena enika thaka time te bochor thaka etu animals khan toh etu lizard laga party khan toh bishi khushi paise. Apni khan pra moi khan ke nakha te jor lagai dia karne apni khan laga king raja toh muri ase, aji muri ase, moi khan pra pari ase koi kena etu snake pra eagle enika roll kura time te etu bochor thaka khan toh bishi khushi paise. Aro etu piche te etia toh nachari kena enika tight pra kola te enika thuria pra etia toh etu anaconda toh aste aste muri kena etia toh lamba hoi ase. Enika lamba hoi ja time te etu eagle pra tani kena ani kena etu khuri te, tai buha khuri te etu hang kuri kena rakhise. Etu time te etia toh wing pangka thaka khan bishi khushi pai ase. Hosa pra pari ase de, etu khai kena kha nai koa karne apni khan laga raja toh murise. Etu apni laga pap pra, etu lizard laga pap pra, etu raja toh murise koi kena takhan etu clap kuri kena bishi khushi pai. Aro etu enika khushi pa time te bochor thaka, puila toh hasi thaka, etu khan toh bishi kandise. Etu lizard logote apni laga pap pra moikhan laga raja toh enika eagle pra morai dise. Apni misa thakise, apni hi misa ase koi kena bishi tai khan jhagara kuri kena tai ke etu monitor lizard tai logote moikhan laga group te apni ketia bi apni attend kuribole nidibi, nidibo etia pra. Apni bochor thakile bi etia toh moikhan laga member te apni laga naam toh kati ase koi kena tai naam toh kati kena thaka pra etu lizard toh ketia manu bera rasta te khuri te uthi kena buhi thakibo, etu time te ami khan ahise koile toh etu lizard toh polai kena enika jai. Etu time te manu khan toh bhoi kuribole te bishi bhoi khai de. Ami khan kheti ja time te nohoile ki kheti ja time te etu lizard toh enika polai ja time te ami khan ki ase na koi kena bishi bhoi kuribole te enika la bhoi khila laga kam hi tai ase. Aro tai jor kuri kena hodai tai ki hoile bi jor kuri kena khabole laga hi rukhi ase. Etu pra tai toh dunia te bochor thaka khan pra kati dia laga, naam kati dia laga lizard ekta ase koi kena ami khan pra etu history pra jani ase. Aro etu pangka thaka eagle pra loi kena chutu etu quail bird etu pra last tak hoi kena takhan toh hosa ki ase tate dhuri kena ja karne tai khan para etu war toh jitise. Etu nishina ek din ami khan laga dunia toh enika hobole ase. Saitan aro Isor, tai duijun toh larai kuribole ase. Etu time te last te tai ami khan etia puria Psalms number 83 te ketia sabo, etu koi kena ase. Misa koa khan toh sorom hobole dibi. Tai khan laga face toh sorom para phorta hobole dibi. Aro tai khan mon dukh te rakhibi. Aro tai khan toh mon bia para phorta kuribole dibi. Kile mane etu tai laga naam hi sobse dangor, sobse Prabhu Jisor ase enika janibo karne tai khan toh enika kuribole dibi koi kena etu likhi kena ase. Aro etu 83:1 para shuru kuri kena jaile Israel manu khan logote jhagara kuribole ki koi kena ase, etu jati khan sob milai kena Israel toh mihin kuribo, etu laga message toh koi kena ase. Etu last te Isor para Israel khan toh paribo, enika koa nishina. Etu chiria ekta, quail e bird, tai laga hosa para, etu takhan eagle khan para, etu anaconda paria nishina. Aro bojor thaka khan sorom hobole dia nishina. Takhan kandibole, kandia phorta para, sorom para phorta kuri dia nishina, mon dukh para phorta kuri dia nishina. Ek din enika hobole, hoi dibole ase. Aro etu lizard sorom kuri kena takhan laga member para bi kati dia nishina. Etu napara khan, misa khan toh last te etu Saitan toh norok te tai laga kam toh tate pathai dibole ase. Etu para, etu hosa aro misa tai duijun toh ki hoile bi jhagara kuribole ase, aro etu war toh hosa para paribole ase. Aro yate ketia ami khan para sabo, Proverbs chapter 18:5 te ketia sabo, tate enika likhi kena ase. Galti hoa khan logote support nakuribi, support kuribo nalage. Galti hoa khan logote support kuribo nalage. Nahoile galti nakura khan logote thik kam nakuri kena narakhibi, enika koi kena ase. Aro Proverbs chapter 17:23 te, bia manu para jor kuri kena saman loi ase. Aro hosa laga rasta toh ulta kuri, enika koi kena etu Psalms number aro etu Proverbs te ami khan para ketia sabo, enika ekdam detail para likhi kena ase. Apni laga ghor te hoile bi, apni laga society te hoile bi, kun galti ase etu khan laga support nakuribole laga etu Proverbs te koa toh etu ase. Aro hosa kam kuri kena thaka etu khan logote support nakuri kena narakhibi, enika koi kena ase. Etu karne chor manu khan toh hodai etu lizard para etia toh tai laga life pura, tai laga generation bi chor kuri kena khabo aro manu phui khilabole dibo. Etu para tai ke toh pakla enika mati moikhan toh. Echunga ba enika mati moikhan kotha para na. Tai toh pakla ase. Eko kam nai, manu ke phui khilabole lagai ase. Chor kuri kena khabole lagai ase. Enika koa nishina. Etu dunia te chor kura manu toh hodai chor kuri kena saman khan, khua lua khan chor kuri kena hi khai kena thakibo. Hoile bi hosa laga rasta toh ulta kuribo, enika koi kena ase. Etu lizard para misa koa di tai khan support kura karne tai khan laga raja toh harai jaise aro muri jaise. Aro sobse dangor uncha khuri upor te hang kuri kena rakha time te tai khan kiman sorom kurise, tai khan kiman mon dukh kurise, tai khan sorom para phorta thakise, mon dukh para tai khan phorta thakise. Etu nishina ek din etu dunia misa aro hosa toh jhagara kuribo. Etu time te kuntu hosa ase etu para paribole ase de koi kena moi etu message khata para koi di ase. Kiman jun para hunise, hunia khan sob ami khan hosa laga rasta te bira khan, hosa laga rasta choose kuribole aro hosa kam kura khan logote support kuribole napahoribi de koi kena etu misa laga rasta khan toh ulta kuri dia khan laga support nakuribi. Etu Saitan laga kam te apni khan mon nidibi de koi kena moi kobole mon hoa toh etu koi di ase. Kiman jun para hunise, apni khan sob ke Isor para blessing kuribo. Next video te ami khan log kuribo.